Hoi anō rā e te iwi, ko te tūru Māori whakamutunga e tārewa tonu ana i te wā o te kōwhiringa pōti o te motu, ko te tūru o Tāmaki Makaurau. I te putanga mai o ngā hua o te kōwhiringa pōti o te motu, i mua kē a Peeni Hēnare kaipupuri i te tūru mō Reipa, arā, mā te 495 pōti, arā, 7,408 ngā pōti i haere ki a ia, ki a Peeni Hēnare. Nā, e 6,913 ki a Takutai Kemp o te Rōpū Torangapū Māori. Engari, i te putanga o te tatauranga o ngā pōti motuhake, e kare mā, ka puta te ihu o Takutai Kemp ki mua i tō Peeni Hēnare, anei, Mā te whā pōti noiho. Kāti, kia tahuri ake tātou ki tā tātou manu hōnenga ki a Tāroi Black. Tāroi, e mihi ana ki a koe. E hoa, he aha ngā kōrero kua kohia ake e koe? Tika tāu e Scotty te motu whānui, whā noiho nā pōti kei waenganui arā i a Takutai Kemp rāua ko Peeni Hēnare engari kua puta kē arā te ihu o Takutai Kemp i mua i a Peeni Hēnare Me kī mō tēnei o nā kaitono hou kua uru atu hei mema pāremata arā mō Tāmaki Makaurau, i whai ia me kī i te karana o nā whānau o te tai tona o Tāmaki Makaurau, tatū atu arā ki nā whānau e noho ana arā ki te uru o Tāmaki Makaurau, ko rātou kē te rahina o te huna i pōti atu, ana, tatū mai ki tēnei rā, kua kite tātou me kī i te tai kua huri, arā, ki roto o te rōpū o Takutai Kemp. Engari he ohorere tana tēnei mō te nuina, nā te mea i roto i tēnei tari tonu e Scotty, i kite ahau i me kī i ō tāua hoa kaimahi e ohorere ana me kī ki tēnei karere hou. Nā, e mihi ana ki a Peeni for all his mahi that he has done for us over the years, but what an exciting time for us in Tamaki Makaurau and we need to thank all our whānau, our people of Tamaki Makaurau who have given us the mandate to represent them. Taro, kua rongo kōrero rānei koe i a Peeni Hēnare? Kāre anō, nā te mea inanahi i whakapā atu ahau arā ki te rōpū o Peeni, mehemea ka wātea mai ia ki te kōrero e pā ana ki nā tataurana ā tēnei ahiahi, i whakapā atu ahau ki a rātou i tēnei ata, i whakahoki mai rātou o rātou kōrero ki ahau, kāre anō a Peeni kia whai wāhi, kia whakaae hoki ki te kōrero mai ki a mātou o te karere, Engari, kua roa nei a Peeni e waha ana i tēnei tūru o Tāmaki Makaurau mai rānō i te tau 2014, nō reira, kāore e kore he nui me kī nā āmaimai kei waena i a ia me tōna tira o te rōpū Reipa, inā hoki kua riro me kī tēnei tūrana, engari i puta ana kōrero i tēnei ahiahi ki runa i tōna whārani pukamata. Whakarono mai. Already said there's four votes difference in it, uh, the closest that I can recall, certainly in my time. Uh, so uh, that will be a discussion for uh, a little bit later, but Koira noa kōrero mō tēnei wā, hoki atu ki a koe, Scotty. Tēnā koe, Tāra, e mihi ana ki a koe i ō mahi nui i tēnei rā ki te kohi ake i ngā kōrero mō te tūru o Tāmaki Makaurau. Tāra.